Tiqpov parmawr dzoer maqsiq de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv nymrcif nar 16 deuv tiqdeuv-anr keuvlar dzeur-euq nga. Teubaqda mirnae heugar ya anrlar-eu tsawrhaq, heugar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lawr, Miqyaer lafkhoer nuisar ghofluf-ur laer dawqcawq puq-eu lafkhoer guiqlanq bif ma de. Guiqlanq bif-eu lafkhoer khawfni-aq dawqcawq puq dawq khawf ngaeq-eu laer khawf aernya mae lawr. Nar aryamq arlawr maqbi smq ni gharduq ngar tiqjeq maqmr maqshar siq khoer lawr. Heugar ngaq-euq Facebook paw cae laer ya janrdav nga ngar jir ni lawr. Heulof-aer nar beu tiqkawv lof-aer yawqkhanq yawqmir yaw-anr jawr ghaq kaq, tiqghaq tiqtsanr jawr khawfni-aq tiqkawv lof uiqlar yurmr lar-awr nae-euq tov-aer ghaq yurgeuf lar nya mae de. Nar teubaqda mirnae ngar jir ni ngaq-euq tsawrhaq-anr bae, ngar siqnya tsawrhaq-anr bae cae laer ya janrnaeq nga. Aqduimaf heugar hawluf-eu yawqghaq navluf lawr, cae laer janrnaeq laf de. Yawqha Facebook paw cae dav ghae naeqlaf laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Tov ghae nar beu, tsawrhaq arpar ghaq jawr nar, nawq-eu cawq arpar ghaq jawr nar, arpar ghaq-anr keuv-ir, aryar ghaq jawr nar aryar ghaq-anr keuv-ir nya mae. Nar teu nar tiqkawv lof-aer guiqlanq yurgeuf ni gharduq ngar nae ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mrni gharduq khawf tiqjeq pyeuf mae de. Nar ngar nar, page laer par janr taq-euq baqda mirnae, nyiq tsanr laer cae laer ya janrdav ghae nga lawr. Nar teu baqda mir aryamq mrcuiv ya zmq nga. Cae laer janr ghaq dzeur nga laer aerlar nga lawr. Nar teu mirnae ngar khawfni-aq, maeq-eu jeq maeqkawv lafkhoer tiqkawv lof-aer le dav ma de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, mirkhanqzaq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer lafkhoer-eu daefjeq daefkawv tiqkawv lof-aer maqgawf ler nya-aer dawr naq-aer jav-eu garkawv-anr taqler nae nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma lawr. Nar aryamq maqbi smq mirnae gharduq, aryamq maqbi smq mirnae gharduq lawr, maeqjeq maeqkawv lafkhoer le ur ma de. Nymrcif ngaeq-eu 16 deuv tiqdeuv khawvlar nga, 16 deuv tiqdeuv-euq garkawv uqdzan nar, เพื่อจะได้เราต้องให้ออกไป Zani gharduq aqdui ha yabif dovnaeq-euq mae. Zanya ni aqdui ha yabif dovnaeq-euq mae. Teu-aq, Miqyaer lafkhoer-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr maqtaf-eu, mirtsaq heusiq-euq daefjeq daefkawv naeq-aer taf nar, aqjox pyeuf nga laer ngeur nar lawr. Zanya ni gharduq ngar yapov uiqlaf laer nga. Zanya ni gharduq ngar yaluv geuf lar, ngar yacae geuf lar, nawr nawr ngar ngar cae cae-aer, aqcawq maeqhu hu hu-aer ngar yapov uiq-a laer mirtsaq-euq daefjeq daefkawv nar teujeq-aer pyeuf nga. Ngeur mae, nawr yawbymr bymr nar nawr za mae, nawr yawganr ganr nar nawr za mae, nawr aqcawq navmaqtser kawr nya nar nawr za nya mae, nawr aqcawq navmaqtser nuikhaq tsmq nar nawr za nya mae. Teu-aq mirtsaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer teujeq-aer aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer aerkeuv nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aerkeuv nar, aqduimaf zanya ni gharduq-aq aqduimaf yabif dov-a. Aqduimaf zanya ni gharduq aqdui ha yapyaeq ka. Aqduimaf zanya ni gharduq aqduimaf arlawr, taqdawq nar ยึดติด laer nga. Nyaeftaeq taq-awr nae nyaefzif taq-awr nae maqya jawr-a. Aqcawq-ir lurgeuf-ir taef-aer maqngeur, yawqha anr-eu khawfni-aq yapyaeq dov-a laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Teu-aq Miqyaer mirkhanq-anr tsawrhaq mirtsaq khoertav-euq daefjeq daefkawv naeq-aer beugar-eu jeq-eu garkawv-anr tafler nae marjawv ni siqlar nga laer heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 37-anr nae 38. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 37-anr nae 38 Jarlif laer boftaq mae de. Aqcawq-anr yawlaeq taqpov, nawmaf aqcawq-anr yawlaeq pov nar, Miqyaer nawmaf-anr yawlaeq pov, yawlaeq, aqcawq-anr yawlaeq taqpov, nawmaf aqcawq-anr yawlaeq maqpov nar, Miqyaer nawmaf-anr yawlaeq maqpov-ar. Aqcawq-anr yarkhaq taqdar, nawmaf aqcawq-anr yarkhaq maqdar nar, Miqyaer nawmaf-anr yarkhaq maqdar-ar. Aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr bif laf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf ngae, byan duidui-eu caerpaeq-anr nae paeq-awr, daeq teur zuv teur-eu uqtaf, pucu cuni tawv ur tawv anr-awr, nawmaf-euq paerkhanq paerdanq-anr shaev anr naeqlaf taef-a. Nawmaf nae aqcawq-anr khar bifnaeq-euq myavni, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Jarlif ardeuv lafkhoer, mirkhanqzaq deuq nae noeq-eu lof-aer maqdur ni lawr, mirkhanqzaq deuq nae noeq-eu lof-aer maqdur ni, Miqyaer-euq nuinoeq nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Heugar aertaq nar, aqcawq-anr yawlaeq taqpov laer nga. Aqcawq-anr yawlaeq taqpov. Aermawf nar beu, yawlaeq mawrlar khawf ni-aq, yawlaeq-anr maqya nyaef zif-a laer nga lawr. Myaqmyaq tiqpav nar aqcawq yawlaeq-anr pov-eu tsawrhaq deuq nuisar maqov-eu baqda mirnae mae lawr. Nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu baqda mirnae, aqdui ha nae yawlaeq pov khoerghaq-eu, khoerghaq-anr bae ma, khoerghaq-anr bi cawv-aer mawf-eu baqda mirnae aqdui ha yawlaeq pov-eu mae. Teu-aq yawlaeq pov laer nga lawr. Nar, Miqyaer nawmaf-anr yawlaeq maqpov-ar. Miqyaer khawf ni aqdui ha-anr yawlaeq maqpov naeqlaf laer nga de. Aqdui heu aqcawq yawlaeq maqpov nar, aqdui-eu yawlaeq-anr jir ni Miqyaer maqpov naeqlaf jeq. Aerkhawf aqdui aqcawq-eu yawlaeq-anr pov nar lawr, aqdui-eu yawlaeq-anr jir ni Miqyaer pov naeqlaf mae. Nar nyiq dawq tiqdawq-anr smr dawq tiqdawq-anr keuv nga jawr, aqcawq-anr yarkhaq taqdar, nawmaf aqcawq-anr yarkhaq dar nar, Miqyaer nawmaf-anr yarkhaq dar naeqlaf-a, aqcawq-anr yarkhaq taqdar, nawmaf aqcawq-anr yarkhaq maqdar nar, Miqyaer nawmaf-anr yarkhaq maqdar-a jeq. Heujir ni yarkhaq dar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae lawr. Aermawf dawqtsuif nar, aqduimaf yarkhaq dar-eu laer laeqhmq-eu, nawq-eu yawlaeq lof jav nga, teu baqda mirnae ngar guir of lof tif le, nawq-eu yawlaeq lof jav nga, teu baqda mirnae ngar nawq-anr bae heujeq janrnaeq ma. Heujeq janr ngar ya hageuf-a laer lawr. Nawq-eu yawlaeq lof jav nga, teu baqda mirnae ngar dawqnmq-anr tsafgaq-eu dawqnmq nae nawq-eu yawlaeq bi yur ma. Nawq-eu yawlaeq lof jav baqda mirnae, jawr paq nga, hawq heumyav byawr taqdzaq burlaf ya-aer mae-aer nae lawr, tiqghaq navnav lar beu, ngaq naeq-awq taqjawr taflar. Kalizaq mur naeq-aer tafler nar khawf ni-aq geujeq la, nawr guiqlanq shar-eu maqngeur nga, nawr pawcaf dzaq-eu maqngeur nga, maqngeur nar khawf ni-aq nawq nymr bae guiqlanq shar-eu laer ngamaf-anr kur maqngeur nga, uqduq tanqnymr ler dav nae khoerjeq jeq taqjanr maqngeur nga laer ghawqmya jeq aer mae lawr. Tiqtiv-aer keuv ngae jawr teu nar, Kalizaq mur lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr-eu tsawrhaq deuq nae yadar-eu maqngeur nar khawf ni-aq saqlaq nae, saqlaq naeq-aer yawmuiq-anr bawqdzaq nae yadar-eu jeq pyeuf mae. Jeq teu-aq yawlaeq aqyawf jeq yawf jav-eu baqda mirnae lawr, teu nar Jarlif lafkhoer jav-euq mae. Yawlaeq maqpov khawf ni-aq mawrlar jeq jav. Aerkhawf ni-aq nawr nawr ngar ngar yawqha-euq cawq maernmr tiqkawv lof-aer pudae zaq laer tiqkawv lof jawr taf ngae tiqjawr, yawlaeq-anr taqpov laer nga lawr, yawlaeq-anr taqpov. Tiqghaq naeq nar nar, aqcawq yawlaeq-anr pov mawrnya-awr nae aqcawq-anr bae, aqcawq taqdawq nar เอาผิด laer nga lawr, aqcawq-anr bae iqbax dar nya-eu, aqcawq yawlaeq-anr pov mawr nae aqcawq-anr bae yarkhaq dar ler nya-eu tsawrhaq nar, arghof ngar nya duidui-eu tsawrhaq baqda mirnae, ngar yaw nuikhanr tsmq-eu baqda mirnae ngar tov janrnya ma laer yawmyaq ghaq noeq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer nar teujeq-aer taqjanr laer aermawf deuq nga. Yawlaeq khawf ni-aq taqpov, yawlaeq maqpov taef maqngeur, yawlaeq mawrlar khawf ni-aq yawlaeq taqyur laer nga lawr, อย่าเอาผิด laer ngar taqdawq nar, yawlaeq taqyur naeq iqbax pyaeqnaeq-awq jeq teugar marjawv ni boftaq nga lawr. Aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq, aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Heu nar, aqduimaf aqcawq-anr bae iqbax ya pyaeqnaeq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Iqbax pyaeqnaeq hawr nae yarkhaq dar-eu teu dawrnaq-aer jav-eu jeq pyeuf mae de. Lawr, yawlaeq pov hawr nae, lawr, yawlaeq pov hawr nae, yawqha-euq nuima-anr yawqha sharsawr nae daef-eu aqcawq-euq yawlaeq-anr taef-awr, yawlaeq pov-aer teu nar aqcawq-anr bae hawtsov taq-awr nae daef nga lawr. Aerkhawf yawlaeq maqpov tsawrhaq nawr yawqha hawr nae Miqyaer yawkaq hawtsov taq-awr nae daef-eu jeq pyeuf mae. Teu baqda mirnae, mirkhanqzaq naeq-aer daef taf ngae-aq, yawqha maernmr cawqdeuq naeq-aer daef taf ngae-aq, yawlaeq mawrlar mae laf nar yawlaeq mawrlar mae. Aerkhawf yawlaeq mawrlar-eu khoer baqda mirnae, aqduimaf khoer hmq-anr taef hawtsov taq ni yadaef-eu laer khawf maqngeur-a lawr. Miqyaer-euq mirkhanq garkawv-anr taf-ir nar, yawlaeq tov mawrlar gar ya hawdzeur-eu mae. Miqyaer aertaq-euq nar, aqduimaf aqcawq yawlaeq-anr pov nar, Miqyaer jir ni aqdui ha yawlaeq-anr pov mae. Aqduimaf aqcawq yawlaeq-anr yarkhaq dar nar, lawr, Miqyaer jir ni aqdui ha-anr yarkhaq dar-eu jeq jav. Teu baqda mirnae, dawq smr dawq tiqdawq-anr lekeuv ngaejawr Miqyaer mawf-eu aqgeu jeq pyeuf nga laer nar, aqcawq-euq iqbax bae ya pyaeqnaeq-eu ghovshaw taef lawr. Miqyaer jir ni aqdui-euq iqbax pyaeq gar aqdui ha ya zani gharduq, aqcawq aqdui ha-anr mrbanq laf-eu iqbax jir ni aqdui ha ya pyaeqnaeq-euq mae. Teu khawf ni-aq, Yeqsur Kali nae guiqlanq dawqmaeq taq-eu, guiqlanq shar taq-eu, guiqlanq shardawq-anr bae aertaq-eu jeq, Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq-anr anr-eu lawr tiqdawq pyeuf mae lawr. Miqyaer bae tanqshar-eu ngaq, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax ngamaf pyaeqnaeq lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq laf. Miqyaer bae tanqshar-eu dawq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq tiqjeq jav mae. Teu baqda mirnae, aqduimaf Miqyaer bae aqter huq iqbax sharpyaeq ler beu laer ghae ngae tiqjawr, aqdui ha ya sharnoeq-aq, aqdui aqcawq-euq yawlaeq-anr bae iqbax pyaeq nya-eu jav maqjav laf. Aqcawq yawlaeq-anr bae nyaef zif taq nae jawr le-aq maqngeur nar, aqcawq yawlaeq mawr khawf ni-aq, iqbax pyaeqnaeq ma lor. Aqcawq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-eu janrlar khoer aqdui ha iqbax pyaeqnaeq jav ma laf. Tiqpov tiqnav teu nyiq dzer-aq yawkaq tiqjeq navnav mrlaeq teu jir ni nyiq dzer-aq yawkaq daef taf gar nae lawr, zawf tiq zawf lafkhoer jawr-eu gar dae ma, yawlaeq maqpyaeq nyani 10 khof laf 20 khof laf laer daef khawf laf-eu tsawrhaq khof ni jawr-eu mae. Dzeurlaf ngae pov nawr janr-eu mae, dzeurlaf ngae pov nawr aqcawq naeq-aer joe-ir mae, dzeurlaf ngae pov nawr ngaq-anr sarjax maqzif-a laer, sarjax maqzif tiqpov mawr taef khawf ni-a ma, khoer taef-aer iqbax maqpyaeq ni 10 khof 10 khof dzaeqni lawr nyaef zif taq-awr nae daef lawr, zawf tiq zawf lafkhoer teq nae-awq jawr-eu mae lawr. Teu nar maqmuiq-eu jeq pyeuf nga nae, 20 yawkaq khawf ni iqbax ya pyaeq-a de. Aqcawq laer teu yawqha khaqdzerzaq, yawqha miqzaq-anr maqtaf laer khawf maqngeur-a lawr. Yawqha zaq-anr khawf ni taf, yawqha ardov, yawqha maernmr khawf taf, yawqha aqda aqma, yawqha aqyuif aqnyir naeq-aer khawf taf mae. Khoertaef-aer maqngeur, yawqha Kalizaq cawqcawq, yawqha Kalizaq cawtaf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq mae lawr. Yawlaeq taqpov, yarkhaq taqdar. Khoertaef-aer maqngeur, yawlaeq mawr-eu khawf ni-aq, yarkhaq dar paq-aer ghae khawf ni-aq maqdar ni aqgeu jeq janr la laer nar, iqbax pyaeqnaeq jeq yabi jav mae laer lawr. Iqbax pyaeqnaeq jeq khoer aqgeu jeq la, Miqyaer aqdui ha-euq iqbax pyaeqnaeq laf ni gharduq, aqdui ha zani gharduq laer le. Teubaqda mirnae เพื่อจะได้ เราต้องให้ออกไป laer teu garkawv uqdzan teu jeq taq taq ma lawr. Aqdui ha zanya ni gharduq aqdui ha yabif dov-eu mae. Aqdui ha yurnya ni gharduq aqdui ha yapyaeq dov-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha zani gharduq aqdui jir ni aqdui-euq guiqlanq, aqdui-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqcawq-anr yabif naeq-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar, 38 lafkhoer laer boftaq mae lawr. Aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqcawq-anr ya bifnaeq mae. Aqcawq-anr bif-eu, aqcawq-anr damq gamq naeq-eu lawr, birnaeq-eu jeq yabi jav-eu. Yawbae nar yawlaeq jeq-anr aqdui ha iqbax pyaeqnaeq nya. Nymr povjawr-aq, nuima muiq-eu jeq, aqdui lafkhoer nae nuima muiq-eu jeq, aqdui jav-eu jeq aqcawq-anr yabif yabir naeq-eu tiv-anr keuvler-eu nga de. Teu nar, yabif mae laq, yabif mae, yabir mae lawr, yabir naeq mae. Aqgeu jeq gharduq nar, Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-awr, Miqyaer nae aqdui ha-anr birnaeq laf-eu jeq aqdui ha yaza ni gharduq lawr. Aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr biflaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf ngae, byan duidui-eu caer paeq-anr nae paeq-awr, daeq teur zuv teur-eu uqtaf, pu cu cu ni tawv anr-awr, nawmaf-euq paerkhanq paerdanq-anr shaev anr naeqlaf taef-a. Nawmaf nae aqcawq-anr khar bifnaeq-eu lof-aer Miqyaer, khar bifnaeq-eu myavni, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, aqcawq-anr bifnaeq-awq, aqcawq-anr damqnaeq-awq, aqcawq-anr birnaeq-awq, nawr aqcawq-anr bae paeq-aer paeqnaeq-awq jeq. Aermawf-eu dawqtsuif nar, aqduimaf paeqnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer jir ni aqdui ha-anr paeq khofnaeq laf mae laer nga. Narhaq-eu dawq aqdui ha aqgeu jeq paeqnaeq le aqcawq-anr. Yarkhaq dar-eu jeq paeqnaeq le lor. Nuima paer-eu jeq paeqnaeq le lor. Hawteq-eu dawq paeqnaeq le lor. Maqngeur nar, aqcawq-anr aqyawf khoerghaq-anr nuima nar-eu jeq aqdui ha paeqnaeq le laq. Hawteq-eu jeq, ghawqshaq maqgaq-eu jeq, bymrlar paq-aer ghae-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq aqcawq-anr paeqnaeq nar, haeq teumae Miqyaer jir aqdui ha-anr paeq khofnaeq laf mae laer lawr. Aqcawq dawq nar, ท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะทรงตวงให้ท่านคืนด้วยทนานอันนั้น Nawr aqgeu, nawr kuqpaeq aqgeu jeq nae paeq-awr aqcawq-anr bae tawvnaeq nar, kuqpaeq khoer hmq nae Miqyaer jir nawq-anr tawv paeq khofnaeq laf taef-a. Nawq-anr paeq khofnaeq laf taef-a. Nawr aqcawq-anr bae paeqnaeq ngae jawr de laer lawr, khawqpymq lawr, yaerpaq nga khawqpymq laqgar maeqdzaq lawr, maeqdzaq khaqmae maeqdzaq bae de ni laer sheuq-awr nae aqdui ha paeqnaeq mae. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha-anr bae paeq khofnaeq laf ngae tiqjawr, puqcu taev cu-awr, zuf zuf teu taf puqcu taev cu-awr nae aqdui ha-anr paeq khofnaeq laf mae. Marjawv ni ngae jawr, aqdui ha aqcawq-anr bae ghawqshaq gaq-eu jeq maqbif naeq nar, aqdui ha nae ghawqshaq maqgaq-eu arnavni khav nga laer khoernav maqtser Miqyaer aqdui ha-anr bae paeq khofnaeq laf mae laer mae de. Aqdui ha aqcawq-anr bae bi-eu jeq nawr arnavni paeqnaeq nar, khoernav maqtser Miqyaer aqdui ha-anr bae bi-eu jeq paeq khofnaeq laf mae. Jarlif heudeuq lafkhoer teujeq-aer jav-euq mae. Teubaqda mirnae aqdui ha Miqyaer-anr nae, Miqyaer-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr tafler-awr nae, aqdui ha zanya ni gharduq mirtsaq khoertav aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr aqdui ha yabif dov ghae mae. Aqdui ha yamr dov ghae mae. Aqdui ha yapyaeq dov ghae mae. Aqdui ha ya, jawrpaq nga, nuima lafkhoer nae aqdui ha pandov-awr nae panjir-awr nae yapaeq dov ghae naeq mae. Kuqpaeq nar-awq ni-aq yapaeq naeq ngar nae lawr, aqcawq bae tawvnaeq gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf nga tov-aer yatawv naeq-euq mae jeq. Heu nar beu Miqyaer mirkhanq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer heugar siqlar mae lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer gar siqlar mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov tsawrhaq aqgeu maqkaq, heulof-aer yadaef-awr heulof-aer yamr-eu mae. Nawr nyaefzif-eu maqjav. Ngaq-anr mrlaeq laf baqda mirnae, ngar yawlaeq maqjanr nya nga laf heu. Ngar nuima maqtsof nga laf laer bimawr ni gharduq ngar yajanr nga laer ghawqmya jeq noeqnoeq-aer ghawqmya jeq teujeq-aer janr-eu mae lawr. Teu-aq janrkhof naeq-eu lawr, lafpov hmq naeq-eu laf. Maqngeur nar khawf ni yawlaeq mawr-eu baqda mirnae lawr, aqcawq aqdui ha-anr yawlaeq tiqjeq maqmr naeqlaf khawf ni-aq, aqyawf-euq yawlaeq aqcawq bae mrlaeq-eu yamawr-eu khawf ni aqduimaf maqdzanq taeq coer-aer aqduimaf yawlaeq povpov-aer yarkhaq dar dar-aer lawr, heulof-aer daef mae nae aqdui ha. Nar teu nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a laer aqdui ha Kalizaq deuq yasiq nya paq-aer mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha aqcawq-anr bae khar paeqnaeq-eu lof-aer Miqyaer khoermyav maqtser aqdui-anr bae paeq khofnaeq laf mae laer lawr, tawv khofnaeq laf mae laer aer dawq tsuif pyeuf nga de. Jaceuq yawhuiq 18 yawnyir 26, Jaceuq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 26 laer boftaq-euq mae. Nuima yawshawr deuq-eu khoertav nawr muiqma, nawr nuima shawrjaev ni taq-awr, nuighof anr-eu tsawrhaq deuq-anr yawghof jeq nawr bimawr-eu mae. Nuima yawshawr deuq-eu khoertav nawr nuima shawrjaev ni taq-awr, nuighof nuima lafghof anr-eu ใจคดโกง lawr, nuima, nuighof anr-eu tsawrhaq deuq-anr yawghof jeq nawr bimawr-eu mae. Heu-aq Jarlif lafkhoer teujeq-aer boftaq nga lawr, ไทย dawq nae gui ma de. พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ Yawmuiq yawshawr tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yawmuiq yawshawr jeq byaqmawr naeq mae jer. พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง Aerkhawf jaqmyawf maershuir tsawrhaq deuq, nuima lafghof baw-eu jaqmyawf maershuir, nuima maqsiq maqdawr ni daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aqgeujeq janr jer, Miqyaer muirnaeq-eu jeq byaqmawr naeq mae laer aqcawq dawq nar teujeq-aer boftaq nga lawr. Aqgar nar aqduimaf aqkaq dawq nar, lawr nuima yawshawr deuq-anr nar, nawr nuima shawr naeq-awr nar, nuima yawghof anr-eu tsawrhaq deuq-anr nar, Miqyaer jir ni yawghof jeq nawr bimawr-eu mae. Miqyaer yawghof jeq laer-aq maqjav lawr, aqdir aqma nar. Aerkhawf ni-aq Miqyaer aqgeujeq laer nga nar muir-eu jeq bimawr mae jer. Miqyaer paw maqpyawq-eu jeq, Miqyaer aqyawf paw maqpyawq nga laer, tsawrhaq khoerghaq jir ni Miqyaer paw maqpyawq-awr, Miqyaer khawf ni aqyawf paw maqpyawq nga laer bimawr-eu mae laer aer-eu dawq tsuif pyeuf nga lawr. Narhaq-eu dawq, Miqyaer paw pyawq-eu tsawrhaq geufmawf nya laq? Maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq geufmawf nya laq? Miqyaer paw pyawq-eu tsawrhaq geufmawf nya laq? Maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq geufmawf nya laq? Naqba tif narhaq-eu dawq. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer aqdui paw pyawq-eu tsawrhaq bi geufmawf nya laq? Nawr hawnae ngar yatser-eu mae. Miqyaer aqdui naeq-aer bimuir-eu tsawrhaq geufmawf nya laq? Nawr hawnae ngar iqnan yatser-eu mae. Marjawv ni ngae jawr, Miqyaer aqdui paw pyawq-awr aqdui jir ni Miqyaer paw pyawq-eu tsawrhaq geuf nar muiqdzaeq mae. Miqyaer paw maqpyawq ni Miqyaer aqdui-anr nae bimuir mawf nar, bimuir nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq baqda mirnae nga, heuzir khawf ni guiqlanq maqpyeuf-awr, aqkar karzir keuvle ngae khawf ni-aq, aqduimaf tiqjeq guiqlanq maqza. Jarlif lafkhoer boftaq-eu Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq deuq nar, nawr maeqnan paw jiv-awr nae, arcar paw jawr deuq-anr mae sanq-eu nae mae jer, Miqyaer dawq bif-a jer. Khoer-euq baf shiqbuir lanma ir-anr laer bifnaeq dawq bif-a laer nga lawr. Teu-aq, Miqyaer paw maqpyawq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu arbar teujeq mawrlar mae. Aqyuif aqnyir deuq-awr, ghaq yawdui ma-ir bif mawf mir-a. Kalizaq-eu daefjeq daefkawv hawr nae mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv, shiqshaq jir-eu nuinoeq nuikhanr nuilov hawr nae Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aer teu-aq, dawrnaq-aer jav-eu mae. Tiqkawv lof-aer maqgawf ler nya, tiqkawv lof-aer maqle nya, tiqpyawq-anr taef-aer pyawr nae maqle nya, aqyawf tiqkanr maqcan nya, aqgeu jeq la, tiqghaq tiqkanr-anr can-eu gar dur mae. Maeqshi narkhan beugar-eu lof-aer yawdui ma-aer beugar-eu jeq jav mae. Teumirnae Miqyaer-euq mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq aqjox yadaef nga laer ngeur nar, aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr aqdui ha zani gharduq aqdui ha yabi dov ghae mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq za mawf nar, ghawqshaq gaq-eu jeq yabi dov ghae. Iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq za mawf nar, aqdui aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu. Yawqha-euq yawlaeq-anr sharpov-eu jeq, Miqyaer nae aqdui-euq yawlaeq-anr bae sharpov-eu jeq maqza mawf nar, lawr aqdui jir ni aqcawq yawlaeq-anr maqsharpov ni aqdui ha ya haw dzeur ghae mae, ya haw dzeur-eu mae. Teu-aq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer teujeq-aer mawrlar mae laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq. Maqtaeq yawhuiq 29, Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 34-anr nae 36. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 34-anr nae 36 laer boftaq mae. Khoernar, aqyawf-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqpaq heulof-aer aernaeq taef-a. Nawr, dawq ngaq Da nae guiqlanq biftaq-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mqbae mir baebae ngae nae nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Ngar hawq maef ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maef ngae nawmaf bidawr laf-euq mae. Ngar daqyan pyeuf ngae nawmaf hanaeq laf-euq mae. Ngaq nae ngar maeqtsoeq maqanr ngae nawmaf bidm laf-euq mae. Ngar jawrshar maqdov ngae nawmaf bosav laf-euq mae. Ngar pafkuv-anr aermawf nar tawq lafkhoer, ngar pafkuv-anr ur ngae nawmaf hawle-euq mae. Heugar ngaq jeq kov jeq jav nga. Aqdui ha yamr dov ghae-eu, aqdui ha yabif dov ghae-eu, heujeq aqdui ha Miqyaer nae zani gharduq aqdui ha yamr dov ghae-eu mae. Heugar nar, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu lawr, guiqlanq biza-eu tsawrhaq deuq-anr mae. Aqgeu jeq laer aer la nga, aqgeu jeq laer aertaq nga laer ngeur nar, ngaq Da nae guiqlanq biftaq-eu tsawrjeuq deuq-or, jeq, ngaq Da nae guiqlanq biftaq-eu tsawrjeuq deuq-or, lar-awq. Miqyaer mq bae mir bae bae ngae nae laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq laer aertaq nga. Aqsur ghaq yajawr ler nga laer ngeur nar, heugar yamr-euq kof jeq, Jarlif heudeuq lafkhoer nae mawrlar-eu yamr-euq kof jeq mawrlar mae. Hawq maeq maeq ngae hawq bidzaq nya-eu tsawrhaq, aqcawq-anr hawq bidzaq nya-eu tsawrhaq, maeq-eu shuf-eu tsawrhaq-anr hawq bifnaeq-awr nae bidzaq nya-eu tsawrhaq, nyiq, ircuf maef-eu tsawrhaq-anr bidawr-eu tsawrhaq lawr. Aqjeq gar aertaq nar, ngar hawq maeq ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae nawmaf bidawr laf-euq mae laer nga. Teubaqda mirnae Aqda Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq laer kurtawq nga lawr. Teu-aq, hawq maeq ngae, ircuf maeq ngae, bidzaq-awr bidawr nya-euq tsawrhaq, aqcawq-anr bae lefnaeq nya-eu, aqcawq-anr bae cawba nya-euq tsawrhaq de. Lefnaeq laer nga deuq yawqha bawgawq maernmr cawqdeuq taef-aer jirbaq beu lefnaeq ma-aer laer, awr bi-a beu lefnaeq ma-aer, aqyawfmaf maeq-eu baqda mirnae nawr guiqlanq za ma laer maqnoeq-awq gar tov-aer nar lawr. Heugar aermawf-eu dawqtsuif nar, aqdir aqmar shaqdui dui zanqdui dui-eu, ircuf danqpymq-awr nae ircuf dawr-eu jeq maqjav-aer shaqluf-eu, miqdzaq nae bipeuv-awr dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav-aer shaqluf-eu, narlar gawrlar taq-awr nae ma, maqmr dzaq maqkhawf dawr nyani shaq-eu heulof ghae tsawrhaq-anr bae dirdaq-aer cawba gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Laqzaqlur lof-aer shaqshaq zanq-anr tov daef gar, murcoeq aqnmr pyeuf-eu lawr, miqcoeq miqma lof pyeuf-awr yawqha yawqha maqcawba nya tsawrhaq-anr bae cawba naeq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Smr dawq tiqdawq, nawr daqyan geuf geuf-aer can ngae, yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-euq mae jeq. Daqyan geuf geuf-aer can ngae, yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq heuzir lafkhoer nar, teunav nav-aer maqpar mawrlar nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, daqyan yaf nymr jav ganq jav cu-eu baqda mirnae lawr. Aerkhawf aqdui ha hawkhof-aer sher, dzeur yaf-euq 40 khof ngae, dzeur yaf 50 khof ngae, aqduimaf aqkaq danrtav taqkov taqkav jawr ngae tiqjawr, tiqpu tiqpu ir tawf lar tawf-aer taq, tiqpu lafkhoer-aq, pu tiqpu navnav ir ngae, 100 pu jav gar 100 pu-aq jav, 100 pu dur lawr, yafduq maqjav-eu lawr ler, daqyan bi yaf nymr laer maqjav ni-euq arma, tsawrhaq nymr taef-aer tsov taq-awr nae tsawrhaq nymr bae bi yaf bi yar can. Khoerngae lawr nar aqduimaf aqkaq heu daqyan-anr ha yawduir ma-aer siqnya-eu mae. Yawqkhanq yawqmir yaw-awr nae lar-awr nae lawr uqcif cif-ir nga de laer, aqgeu nymr yafler paq nga laer lawr, pudae aqyuif nymr bae yafler laq, aqyuif aqnyir jawr nar aqyuif aqnyir nymr bae yafler laq laer tov yaef yar can mae. Nar ya ha naeq mae-aq nar, khoerngae zir nar daqyan ha-eu yawduir ma-aer car nga. Aerkhawf heuzir-anr keuvle nar lawr, daqyan-anr ha-eu laer teu yawduir ma-aer garmanr kaq-ir-euq gar dur-eu mae. Lawr daqyan ha-aer teu de. Teubaqda mirnae, daqyan ha-eu teu khawfni-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bif-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq tirghaq nymr bae dawqdae ir tawf lar tawf, dawqdae gha khoer ir tawf lar tawf ghae tiqjawr, aqdui ha yawmuiq-aer ya ha naeq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Lawr daqyan aqduimaf nymr bae dawqdae ghale mawf nga laer khawfni-aq, nymr lafkhoer maqbi lar ur ni, kmrcaer lafnyir paw taef-aer bijawr nae, baqdzan dzan-anr dawqja ja-awr nae lawr bi ghof-ir-eu laer maqngeur lawr. Yawmuiq-aer irkanr ha anr naeq-awr, ha anr naeq-awr nae lawr, lawrbawq caf nar caf, ircuf dawr nar dawr lof-aer, baqdzan dzan dzan-anr lof-aer jawr nga lawr. Teughaq tiq ghaq tirghaq daqyan ha-eu heu tiv-anr taef nga laer aqduimaf kaq nar beu nymr heuzir yamq geuf laer nar. Aerkhawf, daqyan yaf nymr maqjav-eu pu tiq pu navnav-ir keuv nar, khoerpu-aq ya ha naeq nga lawr ler. Oeqdawq tiqdawq-aer keuv ngae jawr, dmghaq dmlmr maqjav ngae, dmghaq dmlmr bifnaeq laf mae jeq. Maeqtsoeq dm-eu maqjav ngae, maeqtsoeq dm-eu jeq bifnaeq laf mae. Dmlmr paq-aer ghae jeq maqjav ngae, dmlmr jeq bifnaeq laf mae. Teugar keuv nar tiqtsanr navnav nmr shaq nar shaq nga laer ma lawr. Taiq mirkhanq lafkhoer nmr-aq, aqteu navnav shaq laer maqpar jawr paq ler. Tsaqngav yaf keuvle keuv-ar nga nae taef lawr. Nar, paerkhanq lmr maqjav-eu laer nmr-aq maqpar jav-aer pyeuf-ir jeq nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, taiq tsawrhaq nar tov-aer cawba-eu yawmyaq jav-eu baqda mirnae. Aerkhawf garmanr kaq gar-anr lawr mirkhanq jawr aqkaq deuq maqaer, ma mirkhanq jawr aqkaq deuq maqaer, bar danrtav taqkov taqkav lof-aer jawrgar lmr lmr ghawqshaq gaqlar paq ghae mae de. Maeqtsoeq dm aqdm lmr maqjav ngae, maeqtsoeq dm jeq bifnaeq laf mae jer. Teu aqdui ha yabif dov jeq pyeuf nga nae, aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr bae guiqlanq bifni gharduq. Ngaq dawqtawvluf เจ็บป่วยก็เยี่ยมเยียน narlar narluf gawrluf ngae tiqjawr dawqdae gha keuv naeq-ir-euq. Narluf gawrluf ngae tiqjawr dawqdae gha keuv-ir khoer haw haw taef-aer haw-ir maqngeur nga nae, aqgeu jeq cawba nya nga laer cawba-ir gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Jav ghaq heujeq jeq jav nar heujeq jeq muiq mae. Maqngeur nar heujeq jeq-eu jav ghaq zeur nae bifnaeq-ir laf laer lawr. Heulof-aer narluf gawrluf gar haw naeq-ir-eu. Nar heu aryamq lafkhoer nar beu aqduimaf beu saqlaq ghof nar maqpar nya nga nae lawr. Saqlaq ghof jawrgar narluf gawrluf anr-anr poeqpya-aer maqir nyani jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae tawq-awr nae hoya bae ya sheuq ha-aer mae. Aqyawf pyur maqanr nar jir ni aqdui ha tawq ha-ir-eu sheuq ha-ir-eu ghaq mae nga lawr nae pyur yadov naeq-eu de. Teu nar beu cawba-euq jeq pyeuf nga lawr. Miqyaer jir ni aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bifnaeq laf ni gharduq. Kawqdawq tawq lafkhoer urluf ngae tiqjawr dawqdae gha keuv lar mae laer nga. lawr dawqdae gha keuvlar-euq heu kof jeq aqdui ha Miqyaer gar mr nar khawf ni heu kof jeq pawnae yamr nga nae lawr, Kalizaq mur tiq mur lafkhoer aqgeu jeq mr paq nga aqduimaf Miqyaer gar mr heu laer nar, heujeq kof jeq mrnya paq-aer aqgar jav nga laer sharpov nae aqdui ha mr-awq. Tov ghae nar aqduimaf bifdov ghae nar jir ni Miqyaer jir ni aqdui ha-anr bifnaeq laf mae. Heugar nae guitsaf ghae nar Jarlif ardeuv lawr, Maqtaeq 25 yawnyir 40-anr tiqdeuv gui nar aqdui ha-anr yawduq duq-aer parmawr lar mae de. Ngar tiqdeuv gui nae, ngar tiqdeuv par gui ma. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 40 laer boftaq mae. Khoerngae, aqyawfmaf-anr sanqpaq heulof-aer aernaeq-eu mae. Aernaeq taef-a, Ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir teq dzaeq-eu ghaq-anr nawmaf nae ngaeqghae naeq-eu jeq-aq, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf gar dur-eu mae laer ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Aqdui ha aqcawq-anr cawba-eu jeq lof-aer aqdui navmaqtser teq-eu tsawrhaq ngar nae, dzaqdawr-eu jeq maqjav lawr, dm maqdm lmr maqjav, daqyan pyeuf pyeuf-aer heulof shaqshaq jawr narluf gawrluf teu nar aqdui ha navmaqtser teq-eu tsawrhaq nga lawr. Nyir teq dzaeq-eu tsawrhaq-anr mae, nawr ngaeqghae naeq nar, aqjeq jeq, Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer Miqyaer-anr bae mrnaeq-eu gar dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr aqdui ha mrnaeq khoer Miqyaer-anr mrnaeq gar dur mae laer Miqyaer teujeq-aer sawr naeqlaf mae. Tiqpawf tiqnav aqyuif aqnyir maqdzawq gar jeq janrnaeq-eu laer aqdui ha aer mae-awr nae, ngaq-euq aqyuif aqzawr maqngeur gar aqjeq mirnae janrnaeq-eu, ngaq-euq gardanr mr tsoeq naeqlaf-eu jeq tiqjeq maqjav gar ngar aqjeq mirnae janrnaeq-eu, aqjeq mirnae janrnaeq-eu laer tov maqya narhaq ngaq nymr pov-aq, Miqyaer-euq dawq siqnya dzeur-euq baqda mirnae Miqyaer-anr mrnaeq gar dur-a laer lawr, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeqtsov taq-awr nae aqdui ha ya mrnaeq nga nae, narluf gawrluf heughaq-anr haw nar beu aqdui ha hawnanr paq-aer maqghae nga nae, aerkhawf aqdui ha heulof-aer mrnaeq khoer Miqyaer-anr mrnaeq jeq pyeuf-a de laer aqdui ha nuima taq-awr nae ya mr-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga Miqyaer-aq marjawv ni heugar aertaq mae. Nyir teq dzaeq-eu tiq ghaq-anr mrnaeq nar, ngaq-anr mrnaeq laf gar dur mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teu nar beu, yawnyir, aqdir aqma nar yawnyir 37, 38, 39 laer gui nar, tsawrhaq heudeuq-aq zanqler nga. Or, Aqda Miqyaer-or, ngar aqmyan mr-aq, ngar, nawr ircuf maeq ngae ngar aqmyan bidawr, nawr hawq maeq ngae aqmyan bidzaq nga, nawr daqyan geuf ngae ngar aqmyan ha lar-aq, nawr maeqtsoeq ner myawvni maqdm ni shaq ngae tiqjawr ngar aqmyan nawq bae maeqtsoeq bidm ma. Maqngeur nar hawq nawr narluf gawrluf ngae ngar aqmyan nawq bae dawqdae gha keuvle-aq, nawr tawq lafkhoer urluf ngae ngar dawqdae aqmyan gha ler haw-aq, nawr nawq-anr jawrgar beu ngar beu tiqjeq maqmr naeq haw-aer Miqyaer-or laer aernaeq nga lawr. Tov-aer ngae tiqjawr yawnyir 40 lafkhoer Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq jav mae. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr mrnaeq khoer Miqyaer-anr mqmir bae-euq Miqyaer-anr bae mrnaeq gar dur mae laer marjawv ni heugar boftaq-euq. Marjawv ni aer ngae tiqjawr, yawmuiq jeq mr tsawrhaq yawqha yawmuiq yawqha ngaer jir nga. Ngar aqmyan mr-aq heu laer lawr. Maqsiq nya nga yawf, shaq-eu zanq tsawrhaq bae aqmyan cawba laer aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawf maqgui guitsaq maqtsov taq-eu baqda mirnae lawr. Heugar aermawf dawqtsuif ma de, guitsaq maqtsov ni ya cawba laer siqnya baqda mirnae cawq cawba-awr armyaf-anr cawba-awr ngaer heu-aq maqnoeq taq nya jeq maqngar Miqyaer-aq noeqtaq nya mae lawr. Tiq ghaq tiq nav le, or ngar ngaq zir lafkhoer nae ngaq ghaq-anr cawba ma laer noeq-awr guitsaq tsov taq-awr ngaq ghaq taf nar maqpar cawba ni, nuima lmlmr lof daef daef jawr nga lawr. Teu nar beu aqdir aqma Miqyaer lafkhoer lafsawq zaler ni gharduq laer mr gar dur nga nae. Aerkhawf Jarlif heudeuq lafkhoer mawrlar nar, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq taq yawqha yawmuiq jeq mr-eu khoer yawqha ngaer byov jir nga. Ngar aqmyan mr laf laer maqsiq nya ni. Teu jeq-aer aerkhawf ni-aq yawqha ngaer byov jir-eu khawf ni-aq Miqyaer-aq noeqtaq nya mae. Yawqha noeqtaq nya khawf ni-aq khawf ni Miqyaer noeqtaq nya mae laer dawqtsuif pyeuf ma de. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqduimaf nae mrdov ghae-euq khoer tiq ghaq-iq maqmawr nar, smq mir gar dur nga laer tiq ghaq navnav noeq mae. Maqngeur-a lawr, maqngeur-a. Aqdui-aq nae mrdov ghae-euq, aqdui-aq nae bifdov ghae-euq, aqdui-aq nae shardov ghae-euq, aqdui-aq nae paeqdov ghae-euq, aqdui yawmuiq jeq mrdov ghae-euq khoer Miqyaer hawmawr nya-awr Miqyaer guitsaq tsov taq-awr tiqnan Miqyaer mirkhanq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha-anr bikhof naeqlaf mae. Teumirnae 16 deuv tiqdeuv aqgeu jeq-eu garkawv uqdzan laer taqtaq nga nar, aqduimaf zani gharduq aqduimaf yabif dov ghae garkawv-anr tafler nae lawr, ya zanya ni gharduq aqdui ha yabif dov mae laer garkawv uqdzan teu jaev taq-awr nae ngaeq-eu dawq tsuif pyeuf ma de. Nar heugar arsaq saqler Jarlif ardeuv, Jaceuq yawhuiq 41, 42 yawnyir 1, Jaceuq sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 1 lafkhoer laer boftaq mae. Cofngaer ni ghae-eu lawrgawv-anr khaqtsaev nuikhanr jav-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr ngaq-euq saflar aqmyanluf nuikhanr jav-eu ma. Lawr, taq-aer dawq nar, ความกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใด ข้าแต่พระเจ้า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น laer boftaq nga. Khaqtsaev ircuf-anr, khaqtsaev ircuf maeqlar nae lawrgawv-anr sharpov lof-aer, aqdui saflar jir ni lawr, maeqlar-eu saflar paw maeq-awr nae Miqyaer-anr sharpov ma laer aer-eu arbar bimawr lar-eu. Aermawf dawqtsuif nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqdui ha sharpov gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov ngae tiqjawr, aqdui nuima aqjox yataq nga laer ngeur nar, khaqtsaev ircuf-anr maef-awr nae, khaqtsaev ircuf maeflar-awr nae lawrgawv-anr sharpov ler-eu lof-aer jeq. Teu-aq maqawf-a de. Maqawf-a. Aqduimaf-euq mirkhanq lof-aer lawrgawv gawv ma laer lawr, ghoeq lof tser lo mawrni kaq gar nyiq tser lo-aer ghaqni kaq gar yoerka yoerka jav heulof maqdur-a. Aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer nar lawr, lawrgawv tov-aer teunav nav-aer huiqhuiq-aer teunav nav-aer jav maqngeur-eu baqda mirnae, nar lawrgawv jav gar nar, jeqzaq-anr kawf dzaq-eu jeq-euq jawr, khaqyaer khaqzuiq khaqlaq dawqtawvluf gawrluf lof jawr nga nae, khaqtsaev oe-awr nae ircuf dawrle gar, guvguv tser tser-aer lawr, maef-eu shir-awq ngir laer noeq-awr nae, khaqtsaev-aq lawrgawv-anr bae ir-eu mae. Maef-awq shir mir-a gawr ir-awr nae bi kawf saef-awq shir-eu tiqjeq nga laer, ir-awr nae yabuq ir-eu baw-anr laer noeq-awr nae ir-awr nae dawr ir-eu mae. Maqdawr ir nar khawf ni-aq maef-aer maef saef mae nae khaqtsaev nar heulof dur mae. Nawr hawr nae ngar Miqyaer sharpov heulof-aer sharpov ma laq? Lawr, Miqyaer-anr heulof-aer sharpov ma laq? Miqyaer maqpov nar ngar shir mir-a. Ngar Miqyaer sharpov nae shir ghawq nae tiqjeq maqngeur-a laer noeq-awr nae aqdui ha teunav ni sharpov ma lor. Nuima teunav ni pi mir-a laq laer lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqdui ha sharpov-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, aqjox mr nga laer ngeur nar, 16 deuv tiqdeuv lafkhoer aqdui ha yabif dov ghae mae. Yapyaeq dov ghae mae. Aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer nae aqdui ha nae bifnaeq laf gar zani gharduq, Miqyaer nae aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf gar za, Miqyaer nae aqdui ha-anr ghawqshaq gaq jeq bifnaeq laf gar aqdui ha ya zani gharduq, aqdui ha aqcawq bae iqbax pyaeqnaeq-awr, aqcawq bae yawmuiq jeq yamr naeq mae laer, 16 deuv lafkhoer, 16 deuv tiqdeuv lafkhoer heujeq-aer maeq ma de. Nar nymrcif anrlar taq-euq shiq ghaq lawr, yawdui ma-aer guiqlanq huiqma de heugar ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni haw ghae naeqlaf-eu. Nar maeqnan hawr hawpov tsawrhaq deuq gharduq khawf ni-aq guiqlanq huiqma de. Heugar ngaq-anr bae like laer khawf bifnaeq laf-awq lawr, share laer khawf janrnaeq laf-euq de. Muiqdzaeq dzaeq nar heugar lafov share laer boftaq gar share ghae naeq lawr. Nar yawqha-euq Facebook paw share dav ghae naeq nar, teu nar beu lawr, guiqlanq pyeuf ngar nae tsawrhaq jir ni haw-awr tsawrhaq jir ni guiqlanq zani gharduq heulof-aer Jarlif ya narhaq larni gharduq lawr. Nar khoertaef maqngeur, ngaq-euq YouTube lafkhoer-anr subscribe laer boftaq gar, maqngeur nar-euq ติดตาม laer boftaq gar, khoftof maqtov ler-eu tsawrhaq deuq de, heugar le ur nae khoftof tov naeqlaf de. Nar ngar live สด lof ngae nawqha YouTube pawtaq nae jav nar, pawv laer tsawq pyeuf lar mae lawr. Nar maqngeur nar khawf ni like laer khawf janrnaeq laf-awq lawr. Ngar nawqha bae-eu dui สมาชิก bigeuf ni ngar soq nya nar soq naeq ni gharduq lawr le. Nar dzeurlaf ngae heugar bofdav bof-eu jeq javlar dzeur gar nae, dzeurlaf ngae paw bof nya gar nae iqnan maqbofdav nga tiq ghaq lawr. Maqngeur nar khawf maqsiq nya mirnae maqsiq jeq mirnae maqsiq nga de. Nar teu-aq guiqlanq duima-aer huiq mir-a. Ngaeqlaf-euq 20 peu dzaeqni ngaeq ma laer noeq khawf ni-aq, 30 peu dzaeqni ngaeq dzeur nga lawr. Teu baqda mirnae nymrcif-aq, arsaq heugar ya saq nga de. Aqjeq-eu รายการ pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae ngaeq-eu nymrcif nar 16 deuv tiqdeuv-anr khawvlar maeq lawr. Aqduimaf mirkhanqzaq deuq nar zanya ni gharduq-aq ya yur tae-a. Zanya ni gharduq-aq, ngar zanya ni gharduq ngar ya pov laf-ir-a, ngar ya luv geuf laf-ir-a, ngar ya cae geuf laf-ir-a lawr, ngar maqya pyaeqdov-a laer noeq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer mirkhanq-eu lafkhoer nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr zani gharduq, Miqyaer guiqlanq-anr zani gharduq aqdui jav-eu jeq aqcawq-anr ya bifnaeq mae. Nar aqcawq yawlaeq mawr nar, yawlaeq khawf ni, yawlaeq mawr nar ya hawdzeur-awr, yawlaeq mawr ni gharduq nae taqpov tser nga. Mawr-eu taf nar khawf ni-aq nawr yarkhaq dar-eu taqjanr laer lawr. Lawr aqgeu jeq ya janrnaeq nga nar iqbax pyaeqnaeq jeq bijav-awq jeq. Khoerdov aqduimaf tov-aer janrnya nar, Miqyaer jir nae aqduimaf yawlaeq-aer maqpov-aer, aqdui yawlaeq-anr khawf ni-aq yarkhaq maqdar lar nae, aqduimaf-euq iqbax mae Miqyaer pyaeqnaeq laf mae laer aer-eu garkawv tiqkawv-anr narhaq dzeur yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvluf-ur de. Heugar nae arsaq saqma, บ๊ายบายครับ.